Это портативный аппарат, который позволит как бы принести нам диагностическую процедуру непосредственно к кроватке ребенка, не транспортируя маленького человечка, никакие другие учреждения. Власний портативний апарат ранньої діагностики слуху 7 травня з'явився у центрі матері та дитини імені Руднєва. Це подарунок від благодійного фонду «Кідо». Ціна апарату – 190 тисяч гривень. Втім, кажуть медики, це значно дешевше, ніж потім збирати на кохлеарний імплант для дитини. Більшу частину грошей, наприклад, збирали під час благодійного святкування дня народження президентки фонду Анни Єрмолаєвої. Уже в течение, наверное, 5 лет в фонде, это все началось с основателей фонда, есть прекрасная традиция, в день рождения люди отказываются от подарков и просят, чтобы в денежном эквиваленте подарки, цветы перечислялись в помощь нашим детям. И потом уже в зависимости от того, какие у нас идут сборы и приоритеты, мы, соответственно, приобретаем то либо иное оборудование или оказываем адресную помощь. Минулоріч, розповідають благодійники, подарували такий апарат обласній дитячій лікарні. Тепер можливість ранньої діагностики з'явилась і в центрі імені Руднєва. Чим раніше, кажуть лікарі, зможуть виявити проблему, тим ефективніше з нею впораються. Перевіряти відтепер планують кожного новонародженого пацієнта. Ну, це довольно-таки велика проблема, і практично кожен ребенок з нею сталкивається. Во всякому випадку, ми у кожного повинні исключити. Соответственно, чим раніше ми почнемо реабілітаційні мероприятия, соответственно, і процент восстановления слуха буде значительно більше. Во всьому мире, вот в первые там 7-10 дней пребывания роженицы на территории роддома, в обязательном порядке проверяется слух у детей. У нас в фонде довольно большое количество и запросов для оказания помощи детям, которые не была проведена такая диагностика, и дети в 3 года не разговаривают, не слышат, и уже сейчас им нужны вот, собственно, те операции, которые 700 тысяч. То есть мы пытаемся убрать причину, чтобы уже потом не работать со следствием.